Шупашкарти Радужный микрорайонти ача сачӗ тӗлӗнче юсав пырать. Шкул умӗнхи учреждение пӗлтӗр Ҫӗнӗ ҫул умӗн хута янӑччӗ. Ака уйӑхӗнче юр ирӗлме пуҫласан ачасем вылякан лаптӑкран инҫех мар ҫӗр ишӗлме пуҫланӑ. Ҫав вырӑна халӗ ҫӗнӗ подрядчик йӗркене кӗртет. Тӗп хула администрацийӗ ӑнсӑртран сиксе тухнӑ чӑрмава ҫу уйӑхӗнчех сирме шантарнӑччӗ. Анчах та ҫак яваплӑха хӑйсем ҫине илме хатӗр специалистсене тупасси вӑраха кайнӑ. Ника фирма строителӗсем объекта утӑ уйӑхӗнче килнӗ. Чӑн та, ӗҫсене пуҫланӑ-пуҫланман чарса лартма тивнӗ. Вӗсем шута илмен, чавса илсе пынӑ май ҫӗр ҫӳлтен ишӗлсе анса пырассине. И вара чӑнах та сметтара заложить тунинчен эпир тепӗр хут больше, тепӗр икӗ хут больше даже ҫӗр кӑлартӑмӑр кунтан. 430 ултӑ куб ҫурӑ кӑларнӑ эпир кунтан ҫӗр в итоге. Вара связи с этим пӑртак пирӗн ҫӗрӗҫсем тӑсрӗҫ вӑхӑта. Халь пирӗн йӑлтах хатӗр, халь пирӗн только остается все. Вот свайсене бурит-тӑватпӑр та заливать-тӑватпӑр. А пока ҫӗр техникӑсем ӗҫленӗ вӑхӑтра эпир свайсене хатӗрлессипе заниматься турӑмӑр хамӑр патра. Ҫак ӗҫе компани 12 специалиста явӑҫтарнӑ. Объекта пилӗк техника вӑйӗпе йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ тӗрев ҫирӗп те шанчӑклӑ пулмалла. Унта пулать подпорная стенка халь вӑл тӑватӑ метр ҫӳллӗш пулать хӗрринчен стенаран. Кайран лестничный порядке ҫӳлелле хӑпарса пырать. Кайран вара действующий тепӗр ӗнтӗ айта калӑпӑр малтанхи заказчиксем кунта камсем ӗҫленӗ. Хальччен пулнӑ стенапа пирӗн халь соединяться тӑвать вӑл. Малтанхи ун пек пулмалла марччӗ. Проекта улӑштарчӗҫ ҫам пек, чтобы вӑл надежно пултӑр тесе. Халь халь пур стенапа, кӳршӗ участокри стенапа ӑна вӗсем ҫыхӑнтарма шутларӗҫ. Ҫавӑнпа та халь питӗ лайӑх пулса тӑрать. Ҫанталӑк пӑсӑлса ӗҫе чарса лартасси кӑна хӑратать, ытти чӑрмав ҫук строительсемшӗн. Халӗ кунта ӗҫсем пыраҫҫӗ, строительсем хавас ӗҫлеҫҫӗ. Подрядчик хӑйӗн ӗҫне августра вӗҫлеме хатӗр. Шупашкарти Мускав районӗн прокуратури тӗрӗслев ирттерсе ҫӗр ишӗлнин сӑлтавне палӑртнӑ. Айӑпӗ шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденине ҫӗкленӗ чухне ӗҫе вӗҫне ҫитермен строительство компанийӗнче. Ҫавӑнпа та садик таврашӗнчи айлӑма ҫирӗплетме резерв фондӗнчен уйӑрнӑ 2 миллион тенке яхӑн укҫана малтанхи подрядчикрен шыраса илӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.